Laso political party kedam, hodai Congress dolo, ASDC dolo, CPIML dolo, APHLC dolo, pen chenglo, penang a political party lapen ke student organization atum ta chetonglaplo. Kethekere atum ta do-etlo, abarim a CEM, MLA, MP atum ta dolaplo. Abarim EM, MAC atum ta dolo, aphai kangdung atum ke chetongdunlo. Lasi dak kepachoi abang lapu heno, je ilitum dak kerengji aphan, ilitum kachotiki tame, ilitum hansong le chotiki tame, ningkan isi pen chiri isi, suri nerkep si longji. Arphek le tiki ta ilitum het, inut ariso abang dak Pinpur along nangpi, arphek pi apotsi tax NRM ma pu. Laso kapijum aphan ta neli putum bor-i ponpo. Arphek ningkan isi pen chiri isi lo. Lata tiki bui ta suri sirkep si ilitum longji ningkan isi pen. Kesaji ri, eri amek do-et do-et, jinso meme. Lapen sai chotiki tame, hidi along ke ilitum longnei pute ta, suri krehini bak si longji, suri kre-isi bak, chiri isi. Sita, isi ta non ilitum, bap si ke-eji, halaso bap ke, English pen pupu areng lok lam pen kipu ke, Napier grass pu, halaso bap elo pulote ilitum, chiri isi pen ilitum, aikom nei ta ilitum, suri tho phokep ke longji. Lapen ke anam ta, chiri isi pen akejoi nangpiji kechengsi ahut. Achili ta akejoi pensi nangpiji. Lapen ke, laso kebaiji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pensi, power tiller, nangtum aphan nangpiji nangtum ke, akejoi pensi nangtum ke chitiki lama. Bon marli atum, kenamji atum ta do. Lapen akim nangpiji atum ta do. Lapen ke, ilitum aphan lake, ningkan isi, non kove-eji nangtum. Ningkan throksi nerkep abisi athe cholongji. Lata nang UP abang dopik, lapen langroi akung si keme dak, dak Baithalangso kedo, Langpi ariri atum ke me-olo, sita lapen angtan abang ke pan, pan kelong nangji komo lata, ningkan throksi nerkep abisi longji. Sigun nelo nangtum, ningkan thomkep abisi longji hala ranger kehai. DFO kehai dotanglo retire tang. Dola Dorsing lo, Dhonsing Terang kehai dolo non ke Lammet Amei, tiripi adu, amei dun mei thulo. Alang chini pakalo, ningkan thomkep abisi mature-ji. Agor eji pulote ilitum, ningkan ingkoi ra pho aphi ilitum cholongji, lata arak do-i ma ave ma, lata ilitum chinine. Lapen ke, agor, Sondon arong eji pusita, ilitum ningkan krepho abisi ilitum chojor longji, ningkan krethrok throksi aphi cholongji. Sita, laso abap ke elo pulote, aningkan vansi nanglitum chojor longpo don marli atum aningkan van. Lapen ke, laso nangsi nangtum jongsi, chiri pharo isi, laso abap jongsi klemlo pulote, nangtum ake kom nai sita, lakh phokep throkkep ke, nangli hem todun pensi longji don marli atum. Laso avarsai, non keklemji aphan, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, nelitum dengponlo, lapen nangtum aphan laso avarsai nangpiji. Anuttin ta nangtum kelongji, achili ta kejoi longji, lapen ke, nelitum chechaklo latum pen, lamdon chetoktelang chetokpo, Karbi Anglong along kedo ariso ejang, inglong aso atum aphansi, 100% dak voreng avarsai kepi ateng itum itum atum. Dak atumsi voreng avarsai ta longji don marli atum. Lasonsi nelitum, Team Karbi Anglong keklemji. Hemprek ta hangbom nangji don marli atum. Hemprek longle akot sitame, Rajagaon pen Dalimbari an atovar kachailar atovar mesen nangji kalima kalang don marli atum. Hemprek longle akot sitame, nanglitum Pinpur along nangkepi an asai anek isi isi pen kejunji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council klemponji aphan, klemponbomji aphan, bor-iponbom nangji don marli atum. Kalima kalang don marli atum, Hemprek longle akot sitame